Good evening po sa ating lahat. Sabay-sabay po nating awitin ang sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Pagkat ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pasal, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at tumapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat ko pangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak at lubos. Di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti. Pagkat ikaw ay mabuti. Ikaw ang aking pasal, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at tumapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na. Ikaw ang aking pasal, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at tumapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong inaasahan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na. Ika'y sapat na at higit pa. Wala na ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na at higit pa. Tayo pong lahat ay manalangin. Yes, Father God, tunay nga po, Panginoon, na Ikaw, Lord, ay higit na at sapat pa sa aming buhay, Panginoon. Dahil sa mga nagdaang araw, Lord, ay alam po namin, Panginoon, na Ikaw po yung naging great provider namin, O Lord Jesus. Maraming salamat po, Panginoon, sa buhay po ng araw-araw niyo pong pinagkakaloob sa amin, Lord God, na kahit po, Panginoon, ay ganito po ang nangyayari sa aming mundo, Lord Jesus, ay still, Panginoon, ay patuloy mo pa rin po kami i-bless, Lord Jesus. Maraming salamat po, Panginoon, at hindi mo po kami pinabayaan, Lord. Maraming salamat po, Lord Jesus, dahil araw-araw mo po kami inaalagaan, Panginoon. At nararamdaman po namin, Panginoon, ang inyong kadakilaan po sa aming mga buhay, Lord Jesus. At ipinapanalangin ko po, Panginoon, na araw-araw mo po sana kaming bantayan, Lord Jesus. And alam po namin, Panginoon, na kayo po ay gumagalaw sa aming mga buhay, Lord, na kahit ganito man po yung nangyari sa aming paligid, Panginoon, meron man pong kumakalat, Panginoon, na sakit o karamdaman sa mundong ito, Panginoon, ay alam namin, Lord Jesus, that you are making a way, Panginoon, and you are fighting for us, Lord Jesus. Maraming salamat po, Panginoon, dahil alam po namin, Panginoon, na ikaw po yung nagsisilbing shield po namin sa lahat ng
sakit na ito, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, dahil pinapanatili mo po kaming ligtas, O Lord Jesus. Maraming salamat po. Lord, hinihiling po namin, Panginoon, na i-bless mo po, Panginoon, ang inyong mga anak, Lord, lalo na po, Panginoon, yung mga anak mo po, Panginoon, na nadapuan po ng sakit na COVID-19, Lord. Pinapanalangin po namin, Panginoon, na pagalingin po ninyo sila with your mighty hands, Panginoon, with the power of your healing hands, O Lord. Dahil alam po namin, Panginoon, na ikaw lamang po ang malalapitan namin sa mga oras na ito, Panginoon. Pinapanalangin din po namin, Panginoon, ang aming mga frontliners, Lord Jesus. Nawa, Panginoon, ay ikaw na po ang bahala sa kanila, Panginoon. Palakasin mo po ang aming physical na pangangatawan, ganun na rin po ang aming spiritual, Panginoon. Panatilihin mo po kaming nakakapit sa iyo, Panginoon. Maraming salamat, Lord, sa lahat ng blessings, Panginoon, na araw-araw mo pong ibinibigay sa amin, Lord. And humihingi po kami, Lord, ng kapatawaran sa lahat, Panginoon, ng pagkakasalang aming nagagawa sa araw-araw, Lord. Pagkalinisan mo po ang aming mga puso't isipan, Lord, upang maging kaaya-aya po kami nagpupuri sa inyong harapan, Panginoon. And Lord, buksan mo rin po sana ang aming mga puso't isipan, Lord, nang sa ganun, Panginoon, ay maunawaan po namin ng mabuti ang message po sa amin ng aming pastor sa gabing ito, Panginoon. Ito lamang po ang aming samot panalangin sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. Good evening po sa ating lahat. God bless us all. Naimbag nga rabi tayo manan namin kakabsat, tanda tayo manan nga naurnom kan natiptipon ko mga kadagiti pagtangan tayo, tapnuin tayo manan aramidan iti panagyaman kan panagdayaw tayo kan ni Apo Dios iti daytoy nga oras iti rabii iti panangaramid tayo ti midweek and prayer service tayo. Kablawan kayo iti naimbag nga rabiyo amin. Kararag tayo. Ruknoy mi manen kada kayo Apo Dios iti naindaklan nga panagyaman mi gapu iti nabalegi manen Apo Dios ngayon kayo panangilasat ken panangidalan kada kami kadagiti naglabas manen Apo Dios nga aldaw na danon mi Apo daytoy nga oras iti rabi manan nga addan kami nga nakaradkad ken nasalunat ket iti daytoy Apo ngayon kang panagtitipon iruknoy mi met Apo Dios kada kayo ti biag ti sumagtunggal maysa kada kami tapno isuda Apo ti aramaten mi nga agyaman ken mangipadpadayaw kada kayo. Kaduan na kami Apo iti daytoy nga oras iti rabi iti kang panagmaymaysa kas pamilya nga agdayaw ken agyaman kada kayo. Dagiti Apo ti dawatek kada kayo may gapoy tinagan ti anak ti Manay Jesucristo nga po mi. Amen.
makipagbasa kayo man kanyak iti pasat ti nasanton nga surat nga isu nga pakaadawan iti mensahe ti Apo kada tayo iti daytoy nga rabii. Manipod iti maika 10 nga kapitulo iti surat ni Apostol Juan iti umuna aging ga iti maika 10 ket maysa nga bersikulo na kastoy dadagiti mabasa. Sinarita ni Jesus daytoy a pangarig kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo, ti tao asaan asumrek iti ruangan, ti pagapunan dagiti karnero, ngem kumalay at ketdi iti sabali a pagnaan, maysa aman nanakaw ken tulisan. Ti sumrek iti ruangan, isu ti pastor dagiti karnero. Isu ti ilukatan ti agay-aywan iti ruangan. Denggan dagiti karnero titimot na no awagan na dagiti nagnaganda ket irwar na ida. No mairwarnan dagiti karnero magna iti sangwanan da ket sumurot da kenkwana. Agsipod ta mailasin da ti timot na. Sanda sumurot iti ganganaet no diket itarayan da agsipod ta sanda a mailasin ti timot na. Ngem saan ang maawatan dagiti tattao ti kay papanan daytoy a pangarig. Kinunamanen ni Jesus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo, siyak ti ruangan a pagserkan dagiti karnero. Mannanakaw ken tulisan dagiti amin ngem ngemon una ngem siya, ngem saan adinengeg ida dagiti karnero. Siyak ti ruangan may salakan tu ti siya sinuman asumrek kanya. Sumrek ket rumartu ket makasarak tu iti pagaraban. Umay ti tulisan tapno agtakaw, agpapatay ken agdadael. Imayak tapno madan kay iti biag nga awan pagkurangan na. Siya tinaimbaga pastor ited na ti biag na nga agpaay kadagiti karnero na. Daytoy tinaybagadamag ti Apo. Minsan pa'y kablaawan kayo iti naimbag nga radio amin. Mapagyamanan iti pamilya, iti Evan family nga isuda nga adda ijay Canada. Agyaman tayo iti sagot da nga kanta nga paay iti daytoy nga aramid iti panagdayaw tayo ken ni Apo Dios. Ket sapay saan nga iso dayto iti umunaken maudi kadawatek nga agtultuloy kayo nga maaramat ken mausar iti pamadayaw tayo ken ni Apo Dios babaan kadagiti sagot yu nga kankanta. Kumusta kayo dita Canada ket sapay kadi ta agannad kayo dita iti kangrunaan na daytoy pandemic nga damot dita nga lugar. Iawis kumat kada kayo amin
daytoy nga mabalin nga kuna tayo panakipagpasityo iti panagdaydayaw tayo kani Apo Dios babaan kadagiti sagsagot yo nga kankanta ikarit ko kada kayo tunggal pamilya nga makipagpartisipar iti daytoy. Kitain niyo ket tinugyanan ti Evan family ket sapay kadi ta da kayo ket sumarsarunungutan iti panagisagot yo iti kantang agpaay ti aramid ti panagdaydayaw tayo ken Apo Dios. When dayti paset ti nasantuan nga surat nga isu nga naibasa nanggagtayo nga naibasa isumot lang daytoy dijay teksto tayo tinimbag nga damag idi napan nga Domingo ket naynayon dayjay maysa nga bersikulo na dayjay affirmation ni Apo nga Jesus nga kunana siya ti naimbag nga pastor. Kaya't ko nga isumanen daytoy iti nakapakadawan iti mensahe ti Apo ti daytoy nga rabi kaya't ko nga kitain tayo pay dayjay mensahe nga idanon ti Apo kada tayo manipod iti daytoy malaksid iti dayjay mensahe nga naadawan ditoy idi napan nga Domingo. Kumusta iti mensahe ti Apo kada tayo idi napan nga Domingo na napadasan ken mapadpadasan yu kadi itatta nga agdama dayjay abundant life nga insagot ni Apo Dios kada tayo kararag ko nga sapay kuma agtultuloy nga mapadpadasan tayo agpapan ita ken uray pay kadagiti mapaspasungad nga alaldaw mapadasan tayo dayti sagot ni Apo tayo nga Jesucristo nga biag nga awan pagkurangan na. Daytoy paset tinasantuan nga surat nga binasa tayo ni Apo nga Jesus sinarita na kadagiti tattao nya sinarita na kadagiti tattao daytoy nga dua nga pangarig nya dayti dua nga pangarig nga inaramat na iti daytoy nga dayti nga pangarig ket isu dayjay may papan kinkwana inyarig na ti bagbagina ti biag na may papan iti daytoy tapno i-communicate na kadagiti tattao dayjay kinasyasino na. Umuna masarakan tayo daytoy pangarig ina nga inaramat na Apo nga Jesus. Diti verse 1 again gana iti verse 6. Kunana isu ni Apo tayo nga Jesus ket isu iti pastor nya. Ni Apo nga Jesus ket isu iti pastor. May kadwa iti verse 7 again gana iti verse 10 sinarita ni Apo nga Jesus dayjay kunana siya iti ruangan ya siya iti ruangan kaya kung umuna nga kitain tayo dayti pangarig ni Apo nga Jesus magpuan iti bagina may papan iti daytoy ruangan kunana I am the door. Isabali nga pataros kunana I am the gate. Siya iti ruangan. Siya iti ruangan. Amu tayo ti usar iti ruangan. Ya, anya ti usar ti ruangan. Isu iti pagserkan, ya, pagunegan ken pagroran. Entrance ken exit, ya, dayjay iti usar na nya ket niya po nga Jesus inaramat na nga kunana siya iti ruangan siya iti pagserkan ken siya mutlaeng iti pagroran nya ngem anya iti mensahe
nga kayat nga i-communicate ni Apo nga Jesus kadagiti tattao iti panangaramat na iti daytoy. Di verse 9 kunana, siya tirwangan, may salakan ti siya sino man sumrek kanya. Sumrek ken rumwarto ket makasarak to iti pagaraban. Ya. Siya tirwangan, may salakan ti siya sino man nga sumrek kanya. Ya, may salakan. Save, salvation, kuna tayo. Apay nga niya po nga Jesus kunana ket maisalakan iti siya sino man nga sumrek kinkuana. Anya iti i-representar wano'y simbolo dayti ruangan para kani Apo tayo nga Jesucristo. No kitahin tayo daytoy ruangan i-simbolo na dayjay panakaipaay, panakaited iti proteksyon, ya. Panakaipaay iti proteksyon, panakaipaay iti talged. Awan kuma iti sabali nga lugar, wenno awanen iti sabali nga lugar, no sa dino mapadasan ken marikna tayo, dayjay siguridad tayo iti biag, no saan nga iti likudan, dagiti ruangan iti pagtaingan tayo. Ya. Awan kuman iti sabali, ya, wenno awan iti sabali nga ayan iti talged tayo, talna tayo, no saan nga iti dayjay likudan, dagiti ruangan iti pagtaingan tayo. Tano data tayo, no adda tayo iti uneg, iti pagtaingan tayo, kuna tayo, addaan tayo, iti talged. Natalged tayo, na naka-secure tayo. Ya. Amo tayo nga awan iti anyaman, nga mapasama kada tayo. Ket ni Apo nga Jesus kastoy na nga inyari iti bagbagina nga kunana, siya iti ruangan, ti siya sino man nga sumrek kanya kunana makasarak iti panakaisalakan. I am the door. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. Kunana maisalakan ti siya sino man nga sumrek kanya. Agsipud ta ni Apo tayo nga Jesucristo, protektaran na niya, protektaran na ti siya sino man nga adda iti pagtaengan na, wenno adda iti kawan na niya. No ti pangipaturungan niya Apo tayo nga Jesucristo iti daytoy ket may papan kadagiti karnero kunana, ti siya sino man nga karnero nga simrek kanya, addaan iti siguridad, addaan iti panakaisalakan, agsipud ta adda isuna iti aywan, ken adda iti proteksyon ni Apo tayo nga Jesus, ay aywanan ken protektaan ni Apo tayo nga Jesucristo. Yan. Kastamot kunana, no may papan ka dagiti nga karnero nga simrek kunana, mabalindan tumot lang iti rumwar ken umunhag. Ket dayjay irorwar ken dayjay irorwar da manipod iti daytoy nga ruangan kunana, makasarak nanto iti kunana iti pagaraban, pasture, ya. Ket daytoy pagaraban kunana, no may papan kadagitoy nga agipaspastor kadagiti karnero idi, ket dayjay pagaraban kunada ket isu daytoy dayjay na ayan kadagiti na nawadwad wenno nalalangto nga ruruot, no sa dino isu daytoy ti mapan araben dagiti karnero. Isimbolo na met daytoy dayjay kunatayo nga kinarang-ay wenno kinawadwad, ya. Kinarang-ay wenno kinawadwad. No saludsuden tayo apay nga dagiti apay nga adda dagiti OFW tayo kadagiti abalasi iti tao kunada, they tried to look for a
greener pasture. Dayjay nalanglang to nga pagaraban. Ngay simbolo na iti dayjay ayan iti nawadwad nga pakasapulan kadagiti panaka ipaay kadagiti kasapulan pay nya kasya iti kahit na saon ket niapo nga Isus kunana ti siya sino man nga simrek kaniha kunana mabalindan tumot lang iti rumwar ket babaen iti rowarda makasarak dan tupay maidalan da iti panakasarak iti nawadwad nga pagaraban. Isumot lang daytoy dayjay kunkunan tayo ijay Isaiah Psalm chapter 23 nga kunana ijay verse 2. Iti nalang tuwa karuutan paginananak iti sibay dagiti dandanom anatalinaay idalan na nya kasjay iti pangidalanan nya ken pangiturungan ni Apo tayo nga Jesucristo no datayo ket simrek tayo nya simrek tayo iti dayjay ruangan nga isu nga pangiyaw-awisan na kadatayo. Iti dayti nga kadagiti metlaeng nga panawon adda dayjay kunatayo nga no ruangan no may papan kadagiti karnero ket masapul da nga maiyapon nya ket adda dayjay kulungan da nga mawagan iti sheep pen dayjay kulungan da nya ket ijay nga kulungan da adda iti duwa nga makita nga pagikulungan dagitoy nga karnero. Umuna dayjay sheep pen village ken dayjay personal nga sheep pen iti maysa nga makinkukwa kadagiti karnero na. No adan ka iti sarili kunana nga pagpaapunan kadagiti karnerom isu daytoy dayjay sheep pen mo nya. Ket no paapon kamet nya ikulong kamet kadagiti karnerom adda idayjay sheep pen village nga kunada no sa dino naduma-duma wenno adu nga grupo dagiti paspastor iti mapan agiyapon iti daytoy nga pagapunan iti maysa nga village. Ket no daytoy nga pagiyapunan ket sarilim daytoy san dayjay iti kunada nga sheep pen village adda dayjay gatekeeper nya adda dayjay gatekeeper no sa dino ay so dayjay bagbagana ditoy verse 2 nga kunana isu iti ilupatan ti agay-aywan iti ruangan nya. Ijay sheep pen village adda iti nadutukan nga mangbantay dayjay ruangan iti paggapunan dagiti karnero. Ngamno adda iti sarili met nga pagpaapunan iti karnero. Sikamet dayjay met langanan agpaspastor nya dayjay met langanan pastor isumet langanan iti mangaywan iti dayjay nga ruangan nya iti dayjay nga ruangan iti apon kulungan dagiti karnero awanen iti dayjay kunatayo nga gatekeeper na no diket dayjay met langanan pastor iti mangbantayen iti daytoy nya. Ket dayjay panang bantay na dayjay sheep pen nga kunatayo. Saan nga kas iti ammo tayo nga ruangan nga dayjay ruangan nga ket adda iti rikup na dayjay ruangan ket adda iti rikup na saan no diket no sarili na daytoy kunana dayjay agpaspastor isumet langanan iti gatekeeper kay nangasawan isunamet langanan iti ridaw dayjay ruangan nya
isumot lang nganan iti ridaw di ruangan. Kahit nasawan, isun iti nakatugaw, wano nakaidda, iti dayjay nga ruangan. Tapno, mabantayan ken maiwanan na dagiti karnero na. Tapno, adda ngayon sigida nga dagos ijay, no kasapulan isuna dagiti karnero na. No umay dagiti tulisan, no umay dagiti mananakaw, adda ngayon sigida dayjay agpaspas uwan no dayjay pastor iti dayjay. So gapo na ako na ti naimbag nga pastor ket nakasagana nga mangipaay iti biag na para kadagiti karnero na. Isu daytoy ti ket nga sa uwan dayjay pastor isu iti adda ijay nga ruangan isumot langanan iti panakaridaw da isumot langanan ti gatekeeper isumot langanan ti agbanbantay niya. So gapuna nga idikino na niya po tayo nga Hesus Kristo nga siya iti ruangan niya saritain na amin dagitoy isu ti ridaw mapagserkan isu iti gatekeeper isu iti rikep iti dayjay nga ruangan nga mangited iti nananay nga proteksyon kadagitoy nga karnero na. Kadagitoy nga aywanan na nga karnero. Isu daytoy iti kayat nga sawan iti kinuna niya po nga Hesus siya ti ruangan may salakan ti siya sinuman nga sumret kanya sumret ket rumwarto ket makasarap to iti pagaraban niya. Makita tayo nga ron ditoy nga niya po tayo nga Hesus Kristo itid na kada tayo tinananay nga panakaprotekta kada tayo. Nya itid na tinananay nga panakaprotekta kada tayo. Niya po tayo nga Hesus Kristo idalan na tayo mat iturong na tayo mat iti dayjay panakasarap tayo iti nawadwad na lang to nga pagaraban. Uray pa'y kunana ijay salmo nga rod ket iti natalinaay nga danom idalan na tayo ni Apo Dios niya po tayo nga Hesus Kristo no datayo ket sumret ken sumurot ken kuana. Kastoy nga ipakita ni Apo tayo nga Hesus Kristo kada tayo dayjay kinasya sino na iti biag tayo. Awisin na tayo nga rod niya po tayo nga Hesus Kristo sumret tayo iti daytoy ruangan nga i-offer na para kada tayo. Ket iti daytoy nga ruangan nga i-offer na kada tayo makasarap tayo iti proteksyon masarakan tayo mapadasan tayo dayjay nananay nga panakaaywan tayo. Mapadasan tayo mat dayjay panakaidalan ken panakaiturong tayo iti dayjay nalang to nga pagaraban ket mabalin tayo nga kunaan kas iti kinuna ni Ari nga David. Masarakan tayo to amin nga masapul tayo ket mabalin tayo nga kunaan gaputa simret tayo iti daytoy nga ruangan adda aminan nga masapul tayo. May kadwa niya po tayo nga Hesus Kristo inyarig na iti bagina kas isu iti naimbag nga pastor. Wano di ko na tayo nga the good shepherd. Iti daan nga tulag, iti baro nga tulag, common nga pangyar-arigan da ken pangyar-arigan ni Apo Dios iti kinasya sino na ket may papan iti dayjay ko na tayo nga shepherd wenno agpaspastor. Pastor iti nangyayarigan nga kanayon wenno kaadwan ni Apo Dios iti kinasya sino na. No aramaten daytoy ni Apo Dios ken kastamat ni Apo nga Hesus makarelate nga dagos niya makarelate nga dagos dagiti tattao makarelate da nga dagos may papan iti dayjay biag iti maysa nga pastor agsipud ta makikita da daytoy ket
amuda no anya iti kayat na nga sawan iti maysa nga pastor. Ket makarelate met dagiti tattao no kunada kunani Apo Dios ken ni Apo tayo nga Jesucristo no isu iti pastor ket dagiti tattao isu damet dagiti karnero nya makarelate met dagiti tattao nya makarelate damet ta amumat dagiti tattao no anya iti kayat na nga sawan iti maysa nga karnero nya ijay Isaiah chapter 53 verse 6 ni ti nagsurat kunana iti daytoy nga paset ti libro ni Isaiah diti chapter 53 verse 6 kunana mayaring tay amin iti karnero anapukaw nagturong iti tunggal maysa iti kinaykayat na nya isu daytoy dayjay kanta na diti nga na adaw dayjay kanta nga kunana all we like sheep nya all we like sheep kasla tayo la amin nga karnero nga napukaw agsipud ta nagturong iti tunggal maysa iti kinaykayat na. Ket ditoy nga po tayo nga Jesucristo iti inaramat na daytoy nga pangarig may papan iti kinasya sino na nga kunana siya iti naimbag nga pastor makarelate dagiti tattao nga makarelate dagiti tattao. Kunana ditoy verse 2 ti sumrek iti ruangan isu ti pastor dagiti karnero. Nasawan day kun konaktatay ditoy nga dayjay ayan dagiti karnero daket adda ijay village nya adda ijay village kahit nangasawan aduda nga nagiyapon iti karnero da iti daytoy nga pagapunan dagiti karnero nya aduda nga napan. Ket kunana ditoy ti sumrek iti ruangan isu ti pastor dagiti karnero. Isu ti ilukatan ti agay-aywan ti ruangan. Denggan dagiti karnero ti timot na no awagan na dagiti nagnaganda ket irwar na ida. Ha? Daytoy iti aramid iti pastor na kunana no dayti nga pastor ket dayti karnero na ket napanangin yapon ijay shipin village kastoy ti mapan na aramidan nya mapannan to irwar ida nya mapannan to irwar ida nya ket no irwar na ida nya no irwar na ida kunana denggan dagiti karnero titimot na no awagan na dagiti nagnaganda nya may imagine nyo dayjay no kaspangarigan dayjay arban iti karnero ngay ket ati bilang na ngay ket sangagasot ket daytoy nga sangagasot nga karnero inyapon mo ijay shippen village nga adu kayo amin nga napanagyapon ijay ay ket dagiti karnerom masapul nga amamuda ka nya masapul nga amamuda ka kababayan iti dayjay timok mo nya babayan iti dayjay timok mo nga pamilya nagbalin nga pamilyarin kadakwada ay ket no nagsao ka wenno nagaramid ka iti sawon nga isu ti pamilyar kadakwada ay ket amudan nga isuda iti ayabam ket amuda nga sikamot dayjay pastorda nya wenno saan met ayabam ida nga sagaysa sigon iti naganda nya
kasad nung ngay nga nainaganan dagitoy nga karneron nga ta. Nya kada tayo, kada kayo. Uray pay kadagiti taraken tayo ket adda iti nagnaganda nya kasla daytoy aso mi ditoy ket tinagan na ngay ket misi nya. Uray pay kadagiti naglabas nga taraken mi nga aso ket adda iti nagnaganda nya. Ngem sakbay mi nga sakbay da nga dagitoy nga taraken mi nga ket na pamilyar daydi naganda ay ket san ngem sigida nya no di ket adupay mat nga aldaw Domingo uno ken bulan pay sadan to na pamilyar dagito nya. Uray pay kada kami idi ubing kami no agmula kami iti papaya masapol nga adda pa iti nagan na nya. Napadasan nyo dayjay nagmula iti papaya nga inikkan nyo iti nagan na wenno ibagada nga panaganan nyo dayjay nga papaya ngay mulayo nya. Sino ti nakapadas kanya dayjay ken sino ti makamuti istoryana nya. Ti istoryana kanyami dayjay ket no agmula kami di ko na ni apong ko panaganam daytoy nga daytay mulam iti luring, panaganam dayta iti perling, panaganam dayta iti mitring nya. Apay nga dagiti nagnaganda. Gamin kunada dagiti nga nagnagan ket isuda dagiti adu iti anak da nya ket kunada ni panagan mo dagitoy ipanagan mo dagiti nga nagan kadagiti mulam ay adun tumet iti maibunga da nya. Kasjay nya kay nasaon di panagipanagan nya mabalin nga porsunadang managan muno saan daydi panagipanagan tayo kadagiti an animal ay ket adda iti pakainaigan na o mayroong koneksyon doon sa kung ano yung mga animal na mga yon nya. Kas pangarigan dayjay manok pinanaganam iti burik apay wanta iso ti urik na nya iso ti kulor na nya. Apay ta pinanaganam dayjay asom iti luping nya gamin dayjay lapayag na ngay ket nakatumba nya. O apay nga pinanaganam iti kibul, apay nga pinanaganam ti imol gamin awan iti ipos na wenno putot iti ipos na nya. Apay nga pinanaganam iti putot nya. Mabalin nga kastoy dayjay panangipanagan dagitoy nga agpaspastor idi kadagitoy nga karnero da iso nga adda iti naganda ket dagitoy met nga karnero nya na ipamilyar daytoy kadakwada dagitoy nga naganda nya. It not happens in the same day no di ket mabalin nga adu pay met kahit nga sawan na adda iti dayjay kunatayo nga close nga relasyon nya. Na adda iti banding na adda kunatayo dayjay nadeket da iti maysa ken maysa nya. Isud gapuna nga naited natandaanan dagiti nga karnero dagiti naganda ket naipamilyar met dagiti kadakwada ket nagbalin damet nga pamilyar iti daytoy nga mangipaspastor kadakwada nya. Isud gapuna nga kunana ditoy ket awagan na dagiti nagnaganda ket irwar na ida nya. Maimagine nyo daytoy nga kadagiti kaadu iti tattao ditoy lubongan itata ditoy Pilipinas lang nga ket nasurok nga 100 milyonan iti tao ditoy ket ammo pay laeng ni Apo Dios iti nagnagan iti sumagtunggal maysa kadatayo na amoy dayay ammo pay laeng ni Apo Dios iti nagnagan iti sumagtunggal maysa kadatayo
ket babaan iti dayjay panakaamamuna iti nagan ti sumagtunggal maysa kadatayo. Dito'y namat nga ipakpakita dayjay kayat na nga pannakikonektar kadatayo, pannakirelasyon kadatayo. Imagine nyo ni DJ ni Maria, hindi na pan nakinita dayjay tanem nakitaniman ni Apo nga Jesus. Ket impagarup na nga dayjay kasasauna nga ket dayjay hardinero ken may sang anghel dayjay kasasauna ngem idi innaganan ni Apo nga Jesus ni Maria. Dito'y na nga nabigbig, dito'y na nga naimay, dito'y na nga namo ni Maria nga dayjay kasasauna ket ni Apo nga Jesus gayamon apay gamin dayjay nagsao ket inbaga na itinagan na ket awan iti sabali nga makamamu makangibaga dayjay nagan na no saan nga dayjay mismo nga makamamu ken kuana. Idi ko na ni Apo nga Jesus Maria kunana dito'y nga nailasing ni Maria nga dayjay kasasauna ket ni Apo nga Jesus. Dayjay panakaited iti nagan, ya panakaited iti nagan iti sumagtunggal maysa kadatayo. Wenno uray pay dayjay panakaited iti birngas tayo no maminsan. Mangipakita daytoy dayjay nga deket nga relasyon tayo iti daytoy nga tao. Ken dayjay makamamu nga nalaing kadatayo, ya. Adda dayjay ugali tayo nga san tayo nga kayat tupay iti maawagan iti dayjay nagan tayo no saano dayjay mangawag kanya tayo nga ket san tayo met nga ka-close no san tayo met nga mga mammo, ya. So nga komportable tayo iti dayjay no awagan da tayo nga ket ading manong wenno miss kunada kanya tayo no san tayo nga mamuida, ya. Ngem no inyawag da inawagan da tayo iti dayjay nagan tayo ipakita na daytoy dayjay na deket nga relasyon ken addaan iti nauneg nga panakaamamo, nya. Ket ditoy niya po tayo nga ni dayjay pastor kunana ditoy ket innaganan na, nya. Ninaganan na pinanaganan na ket awagan na iti naganda dagiti karnero na. Ipakita na dayjay na nauneg nga koneksyon na kadagitoy nga aywanan na kadagitoy nga karnero na. Kastamat nga kunana no mayruarnan dagiti karnero na magna iti sangwanan da ket sumurot da kenkwana. Agsipud ta mailasin da ti timot na. Sanda sumurot kadagiti gangganat no diket itarayanda agsipud ta sanda nga mailasin iti timot na. No mairwarnan kunana dagiti nga karnero na ket ipanaidan iti pagpaaraban na. Masapul nga daytoy nga pastor ket iso iti umununa, nya iso ti umununa. Iso tapno iso iti surutan da, nya tapno iso iti surutan dagiti karnero. Ket iturong na ida iti dayjay ayan iti nalangto nga pagaraban. Ket uray pay intun addada dituyan, nya intun addada ditoy nga pagarabanan. Daytoy nga pastor ket adda latta ijay nga mangkitkita ken mangkitkita kadakwada, nya. Ket sigsiguraduan daytoy nga pastor nga dagiti nga karnero na ket ammuda iti ayan na. Ket uray pay met dagiti nga karnero sigsiguraduan damet nga ammuda ti ayan daytoy nga pastor da, nya. Apay wen ta no umay iti pigad wenno inton makariknada iti pigad ammuda nga dagos iti tumarayanda. Ammuda nga dagos no sadino iti kumamanganda. Agsipud ta ammuda no sadino ti ayan dayjay
dayjay mangay aywan kadakwada, dayjay pasturda nya dagdagusen da iti mapan kumamang iti daytoy. Kastamat nga kunana ditoy mailasin da iti timok na, mailasin da iti timok da. Ket saan da nga sumurot iti siya sinuman nga ganganaet ta saan da nga amamo. Daytoy iti naimbag ken nagsayaat iti kadagiti nga karnero ta hanmet nga dayjay kunata yung loyal da no diket gaputa amuda nya gaputa sanlaang gaputa na familiarize da sanlaang gaputa na ikanda itinagan no diket gaputa amuda nga daytoy laeng nga mga aywan kadakwada iti ayan iti seguridad ken talgedda nya gapu tay amuda nga isut ayan iti seguridad ken talgedda isut gapuna nga isulaeng iti dingding ganda nga no sabalin nga timag ket sandan nga surutan no diket itarayan dapay. Kastamet nga dayjay panaka familiarize dagitoy nga karnero. Patyek nga nagdalan damot dagitoy iti dayjay kun kunata yung nga training nya na train dagitoy mat nga karnero nya. Part iti dayjay training nya, part iti dayjay training ket isu dayjay panaka disiplina. Ya, isuma ko na ijay Psalm chapter 23 verse 4 kunana uray pay no ginget ni patay ti paglasatak sanak tungag butang ta adda ka kanyak nya adaan iti talged ket kunana ti sarukod ken baston mo sa lakni banda nya ti sarukod ken baston mo sa lakni banda your rod and staff will comfort me. Inaramat na dayjay rad ken dayjay staff. No sa dino mabalin nga ag sinabali dagitoy, mabalin nga ag sinabali wenno mabalin met nga maysa. Ngem dayjay usar duang nga banag nya. Dayjay rad kuna tayo mabalin nang usaran nga pang defense ken offense. Kastamat nga dayjay rad ket for discipline nya. Iti di Proverbs kunana ibagana nga dayjay rad ket dayjay baot nya. Kunana bautem nya bautem ti ubing. Bautem ti ubing tapno maidalan ken maisuro panang disiplina. So gapuna nga kitkita met nga dayjay panaka ited itinagan, panaka familiarize ken tapno nasursurod da dagitoy nagdalan damot iti training. Ket iti dayjay iti training adamot dayjay panaka disiplina kadagitoy nga karnero. Isud ka puna nga makitkitak met daytoy nga dagitoy nga karnero ket nagbalinda nga natulnog dagitoy agsipud ta amuda nga dayjay panagtulnog da ket isu iti pagimbagan ken pagsayaatan damat. Ya. No iyarig tayo daytoy kas iti panakayarig tayo nga rod kadagiti karnero. Makita tayo dagiti bagbagi tayo met iti daytoy. Mabalin nga dayjay pagimbagan ken dayjay pagsayaatan tayo. Dayjay kunana ditoy nga denggan dagiti karnero titimot na no awagan na dagiti nagnaganda ket irwar na ida. Patyat nga ni Apo Dios bigbig patyat nga ni Apo Dios amuna dagiti nagnagan tayo. Kunak nga rod 100 milyonan nga nasurog ti tao dito Pilipinas pala amo ni Apo Dios dagiti nagnagan tayo.
ket tunggal adaan iti gundaway wenno tunggal adaan ti kanito nga ni Apo Dios adda iti bagana kada tayo awagan na tayo by our name. Ya, agsipod ta kasjay nga kayat na tayo nga makikonektar kinkwana. Awagan na tayo kadagiti nagnagan tayo. Dagiti kunana ditoy nga panang training ni pastor kadagiti nga karnero da. Iti opposite na daytoy mabarin tayo nga kitaan nga nusan tayo nga aramiden dagitoy maiyaw-awan tayo. Nya mayaw-awan tayo wenno mapukaw tayo. Kas kadagiti karnero idi adda dagiti gundaway nga mapukaw damat nya kasi ti pangarig niya po tayo nga Hesus Kristo nga pinanawan na dagiti siyang mapulo ket siyam tapno mapan na saraken dagiti maysa nga napukaw. Ket dadagi jay rason nga makita tayo ditoy nga rason ti pan nakapukaw wenno pan nakayadayo dagiti karnero. Umuna idayjay ko na nga denggen dagiti karnero ti timot na no awagan na ida. Iti opposite na daytoy no santa yumutten nga dumdumngag ken ni Apo Dios. No santa yumutten nga dingdinggan dagiti adal dagiti sursuro na ay ka talaga nga mayaw-awan tayo mutan. Na mayaw-awan tayo mutan. As idi Domingo kuna kada tayo dayjay kayat nga pan nakaikonekta ni Apo tayo nga Hesus Kristo kada tayo iti dayjay spiritually ket babaen iti panangi communicate na kadagiti sasauna tapno maaddan tayo tinunag nga panakirelasyon kinkwana. Ket no daytoy sasauna ket san tayo mutten nga ipangpangag san tayo mutten nga dingdinggan ay ket talaga nga mayaw-awan tayo mayaw-awan tayo no san tayon nga ipangag ken dinggan dagiti sasauna. Kang runaan na tay tilubong tay tata nagadon dagiti boses nagadon dagiti timak nga mangmangeg tayo. Baka di tayo payon nga mailasin no sa dino ken no anya iti timak niya po tayo nga Hesus Kristo ni Apo Dios kadagitoy nga timak iti aglawlaw tayo. Ngam ni Apo Dios addaan isuna iti na isang sangayan nga wagas tapno idanon na kada tayo maipangeg na kada tayo dagijay timok na isud gapu na nga kanayon kuma nga nakalukat sanla nga dagiti lapayag tayo no diket kang runaan na nakalukat daytoy puso tayo daytoy isip tayo tapno mangeg tayo makanayon dayjay boses dayjay timok ni Apo Dios ni Apo tayo nga Hesus Kristo. May kadwa ko na no mayroarnan dagiti karnero magna iti sangwanan da ket sumurot da kenkwana. Unana ditoy no nairoarnan umun-una dayjay pastor ket sumurot dagiti karnero da. Mayaw-awan tayo mat no unaan tayo ni Apo Dios. Noon unaan tayo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iti dayjay kayat na nga pangidalanan ken pangiturungan kada tayo. Mano kada tayo iti nakapadas iti kasto. Dayjay una tayo nga dayjay kayat tayo iti sinurot tayo. Ya imbis nga daytoy iti kayat ni Apo tayo nga Hesus Kristo nga pangiturungan kanya tayo nga gaputi darasudos tayo. Ay ket daytoy iti sinurot tayo, dayjay kayat tayo tinapanan tayo. Haan ditoy iti kayat ko, ditoy iti kayat ko. Inpapilit tayo iti kayat tayo. Inunaan tayo iti dayjay kayat na. Nya isud gapuna nga mayaw-awan tayo. Na isud gapuna nga mayaw-awan tayo. Kastamot ko na agsipod ta mailasin da ti timok na sanda nga sumurot iti ganganaat no diket itarayan na ida. Adu kada tayon dagiti nang surot
iti sabali nga tima. Dayjay naawis wenno nagargari iti sabali nga tima. Nagargari iti sabali nga boses. Adu kadatayon iti nakapadas iti dayto. Isut gapuna nga nagtungpal tayo iti panakayaw awan. Gapo tanalilaw wenno nagargari tayo kadagiti sabali nga boses. Iti daytoy nga rod nga paset tinasanton nga surat. Nga iso nga nangyam-amuan manan niya po tayo nga Jesucristo iti kinasya sino na iti biyag tayo. Awisan na tayo tapno ita ket maipamilyarize tayo manan iti dayjay kinasya sino na iti biyag tayo. Isuna iti ruangan nga pakasarakan tayo iti nananay nga talged. Isuna iti pakasarakan tayo tinananay nga panakaprotekta tayo. Isuna iti pakasarakan tayo iti nalangto nga pagaraban. Agsipod taniapu tayo nga Jesucristo kas dalan, kas pagruangan nga pagserkan, masarakan tayo iti talged, iti proteksyon, ken iti greener pasture nga kunana. Kas tamat niya po tayo nga Jesucristo isu ti naimbag nga pastor tayo. Isu ti nananay nga mangay aywan kada tayo. Isu na dayjay adda iti ruangan nga mangbanbantay tapno awan iti siya sinuman nga makastret iti daytoy tapno italaw wenno papatayin na tayo. Niya po tayo nga Jesucristo isu iti nakasagana ken nangiteden nangipaayon iti biyag na para kada tayo. Isud gapuna nga awisen na tayo ita niya po tayo nga Jesucristo. Agpaidalan tayo kinkwana. Kas naimbag nga pastor, agpaidalan tayo kinkwana kadagiti dalan nga amuna nga isu iti pagimbagan, isu ti pagtungpalan iti kinaimbag iti biyag tayo. Denggen tayo iti boses na, denggen tayo iti timok na, tapno san tayo nga mayaw awan. Kitain tayo dagiti kakadwa tayo nga kankanayon. Makipagdina tayo nga kanayon kadagiti kakadwa tayo. Tapno san tayo nga mapukaw, san tayo nga mayaw awan. Kitain tayo dagiti kadwa tayo nga kanayon. Tapno san tayo nga mayadayo kadakwada ket san tayo met nga mayadayo iti naimbag nga pastor tayo. Niya po tayo nga Jesucristo addaan isuna iti wagas ken pamuspusan tapno awagan na dagiti nagnagan tayo tapno dagiti kayat na nga isang pet kada tayo nga adal wenno mensahe ket manggagan tayo. Isud gapuna nga nakasagana tayo kuma nga kankanayon nga nakalukat dagiti ruangan, dagiti sanlaan nga tilapayag tayo no di ket tiruangan dagiti puso ken panunot tayo. Tapno mangged tayo titimag niya po tayo nga Jesucristo, titimag ni Apo Dios nga mangaw-awag kada tayo nga kankanayon. Kakabsat, awisin na tayo niya po tayo nga Jesucristo, babaen iti daytoy nga paset iti nasantuan nga surat. Denggen tayo daytoy timag tinaimbag nga pastor tayo. Sumret tayo laeng iti ruangan nga inlukat na ngagpaay
para kada tayo. Surutan tayo laang dagidalan nga pangiturungan na tapno ag tungpal tayo iti kinaimbag nga kanayon. Liklikan tayo dagiti boses nga mo tayo ngay suda dagiti manggargari ken mangyaw awan kada tayo. Adaywan tayo, itarayan tayo, kastamad nga agpanuray tayo, agparbon tayo kaniya po Dios, kaniya po tayo ngay Kristo. No daytoy panang nidalan na kada tayo ket masapul tayo iti matraining kasapulan tayo nga mapadasan daydi sarukod ken daydi baston na no kasapulan tayo ti madisiplina agpaidalan tayo tapno agturong tayo iti naimimbag ken nasaysaya at bahay nga masakbayan tayo daytoy ti awis ken karit niya po tayo ngay Kristo ti daytoy nga rabi. Tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
pagyamanan ni manan. Dahil mensahe nga nangagan ni nga isumanan ako Dios nga bigbigan ni nga saom ako Dios nga nangipaay manan kada kami ako iti panaka palagip ken nangipaay manan kada kami ako Dios iti panaka ari agsipod ta na ilasin ni manan ako nabigbig ni manan iti kinasya sino mi ako iti samwana una po unula-unay iti ikaw nangyarigan kada kami nga kasla kami lang nga karnero ako Dios gamti kasasaad mi kas karnero ket kasla kami lang karnero nga nawarawara agsipod ta sinursurot mi dagiti kayat mi nga tinurong ken napanan nga kadagiti naturong ni ako daduma kada kami ket nailawan daduma kada kami ket napahamak daduma kada kami ket karkaro nga nayadayo kada kayo ket saanen nga nakapagsuti pa. Ako Dios agyaman kami ta pinalagipan na kami iti daytoy nga pasad iti nasantuan nga surat. Sapay kadi Apo ta dagiti nga saom ket simreddak kadagiti kaanggan ti puso ken panunot mi ket dawatek Apo nga pagtalinaedem nga dagiti nga saom ket adda-anda iti biag kada kami tapno kadi Apo isuda iti mangidalan ken mangiturong manen kada kami kadagiti panagdalyasat mi kadagiti mapaspasungan nga aldaw tulungan na kami Apo idalan na kami nga kanayon tapno kan kanayon mi nga mailasin dayta tingog mo nga babaen kadi itisan mi nga panagliway nga panagadal panagsursuro kadagiti sasaom Apo Dios babaen iti panagbasbasa mi iti nasantuan nga surat ti Biblia kan kanayon kami Apo Dios nga mapalpalagipan kadagiti pagayatan kadagiti sasaom ket agbalin dagiti Apo nga sasaom nga mangigiya kada kami kadagiti kayat mo Apo nga pangidalanan ket pangiturungan kada kami nagtungpal kadagiti naimbag ken nasaysaya at may Apo Dios nga pagimbagan iti biag ni mo Apo kuna Apo Dios pagyamanan ni garod dagiti nga sasaom manen sapay kadi Apo dagiti manen nga saom ket mapagbiagan ni manipod itagin gana kadagiti mapasungad manen nga aldaw itultuloy mi Apo nga yes asidag ikamkamang kada kayo daytoy mapatpalasan ni Apo nga krisis iti daytoy nga biag mi nga inted kada kami dayti COVID-19 Apo Dios ben Apo kasla mila makikita nga daytoy nga COVID-19 Apo ket kasla iti daytoy inaramat mo iti daytoy John chapter 10 verse 10 nga kunam kasla tulisan daytoy nga COVID-19 Apo kasla man nanakaw nga nangyag iti panakadadaal ket nagperdi wala po nagsipod ta daytoy nga sakit COVID-19 nagadun Apo dagiti pinerdina nga biag nagadun Apo dagiti tinakaw na nga biag nagadun Apo Dios dagiti pinapatay na ken dinadaal na imay daytoy nga COVID-19 Apo Dios nga kasmaysa nga tulisan nga nagtakaw nagpapatay ken nagdadaal una po nga miyamanen ni taadaan ka iti sumbat iti dayti Apo Dios kas kinunam no man in may dayti nga COVID-19 nga nagtakaw nagdadaal nagpapatay imay kamet Apo Dios kada kami babaen ti anak mo nga ni Apo mi Jesucristo nga mangted iti biag nga wan pagkurangan na nangted ti biag nga napnuan iti namnama nga rod Apo babaen itin kami panagtalagken ka
duman pa'y adda dayti nga COVID-19 Apo Dios. Babaen iti biyag ngayon mo kada kami. Nandan kami Apo Dios iti namnama. Nandan kami iti talgad. Nga saan na kami nga baybayan. Ket uray pa'y kastoy dagiti mapadpadasan mi. Addaan kami latta Apo iti namnama. Nga aglipas tumutlaang daytoy. Nga masarakan tumutlaang iti sumbat. Iti daytoy nga sakit babaen iti panaka diskubre iti agas nga mangpaksyat iti daytoy. Ket Apo dayta iti mangmangted iti biag kada kami agsipod ta inikan na kami itagad ken namnama nga saan na kami Apo nga baybayan numan pay adada daytoy nga kasapulan mi. Ngarot Apo idalan mo dagiti anak mo Apo Dios nga isuda nga tultuloy nga mangtaktakwat Apo mangdisdiskubre iti tumutok nga agas para iti daytoy nga COVID-19 Apo binbindisyonan ken tutulungan kadi Apo Dios ida kadagiti man Apo na biktiman daytoy nga COVID-19 nga dan Apo dagiti napapatay na addan dagiti tinakaw na addan dagiti dinadahal na ken kadagiti nakapadasan Apo iti daytoy Apo Dios da kayo kadim Apo Dios da kayo kadiman iti mangited kadakwada iti nananay nga panaka-comfort Apo Dios tapno ko iti kasta Apo kalaksidan dagitoy nga dagsen iti napadasan da babaen iti pannakariknada Apo nga adda kayo kadakwada mapalag-anan da kadi Apo Dios kastamat Apo nga ituloy mo mabindisyonan tulungan idalan ken kaduan dagiti Apo nga mangnagas mi, dagiti doktor, dagiti nurses, ken dagiti na dumaduma nga volunteers Apo nga isuda nga adda iti samwanan nga mangkitkita iti daytoy mangtaptaming Apo iti daytoy nga sakit. Apo alwadan niyo ida. Tapno kadiman Apo iti kasta sandamot nga makaptan iti daytoy nga sakit Apo ket adda dalata nga makapagserbi Apo Dios kada kami. Apo idaldalan ken tutulungan kadi nga kanayon Apo dagiti uray pa'y man Apo, di sumagtunggal may isa kada kami Apo Diyos itata. Dagiti so aming nga dandanunan Apo, dahito nga servisyo mi. Dagiti ka kamkamang iti dahito nga iglesia nga dada Apo, kadagiti. Unagiti pagtayangan dangag dingding nagtata. Kaya uray pa'y kadagiti adda iti balasi iti tao Apo. Nga isuda nga dandanunan, dahito'y nga servisyo mi Apo Diyos. Ikakararag po amin Apo Diyos ida. Iyaw awat ko amin ida kada kayo tapno da kayo Apo Dios iti manganad mo kan kanayon Apo kadakwala italog ko ida kada gitalukong iti dakulap yu Apo tapno isuda kadi itin kayo aywanan protektaran ken salwadan Apo Dios tapno man iti kasta Apo anyaman dagiti sangwan ken sumangwan da Apo nga mangited iti padas kadakwada mariknada Apo dagiti talgad iti saan da nga panakabaybaya agsipod ta da kayo Apo nga talgida adda kadagita lupong iti man nakabalin ken manang protekta ngayon imayo Apo Dios kastamat kada kami nga dalitoy iti iamumi Apo nga dada kadagita man nakabalin ni imam madan kami Apo iti talgad kadakwada nga san no isuda nga baybayan ket agbalin Apo nga tal na daytoy iti kawagan iti puso ken panunod Apo Dios, iyadayong kadi, iti sumagtunggal may sa kadagitingan anak mo Apo, iti anyaman nga kita, iti tigad Apo nga iyag dayto nga COVID-19 Apo Dios. Kan kanayon mo kadimat Apo nga sabten, dagiti kasapulan, dagitingan anak mo Apo Dios. Kasapulan itunggal may sa kada kami. Kang runanaw Apo Dios, kadagiti agdaman nga agkirkiran Apo, gapu iti nabayagan, nga panaka isardang dagiti pamataudan iti kasapulan Apo sapay kadi ta idalan mo ken iturong mo Apo dagiti anak mo Apo Dios nga isuda nga addaan tapno makita da Apo dagitoy nga kakabsat ni ken anak mo nga kasapulan kang runaan na Apo dagiti nga gobyerno nga sapay kadi ta makita na amin Apo dagiti iso amin nga makasapol iti ayuda tapno man iti kasta Apo kan kanayon nga maisalbar iti biag Apo dagiti na Apo Dios ikamang ken italag ko amin dagitoy kada kayo
agsipod da kayo laang di may sa ako nga pang nga namnamain ni nga makatulong kan makaipaay kadagiti nga dawat kan kanparan. Ako kadagiti man nakabalin ni Imam Malenggarod iyawat kan italek ko amin dagito. Makawanan na kami ako kadagiti nagpasulan. Dagiti dawat ko kada kayo may gabu tinagan ka ng Panginoon Jesucristo nga kumi. Amen. Kakabsat, niya po Diyos pinagungar na niya po tayo nga Jesucristo. Nga iso nga nagbalin nga naindaklan nga pastor dagiti karnero. Gapu iti papatay na akas daton anang patalgad iti agnanayon at ulag. Sapay kuma tati Diyos agubwayan iti tal na ipain na kada kayo ti amin na naimbagabanag akasapulan nyo tapno marami diyo ti pagayatan na. Sapay kuma tarami din na kada kayo ti makayayo kan makaparagsak kinkwana. Babaan kan Jesucristo iso madaydayaw iti agnanayon nga wan patinggana. Amen. Ang susunod po nating awitin ay pinamagatang ang pastol ng buhay ko. Ang kanta pong ito ay hango po sa libro ng Awit chapter 23. At ito po ang sinasabi sa Awit chapter 23 verses 1 to 3. Ang Panginoon ay ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinahihiga niya ako sa luntiang pastulan. Inaakay niya ako sa tabi ng mga tubig na pahingahan. Pinanunumbalik niya ang aking kaluluwa. Inaakay niya ako sa mga landas ng katuwiran, alang-alang sa kanya